Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Gurufur bái, keén asó, bála asó? Ó, yián cúka Bangladecór mazé asé, refugee manúic uggúa, Rohingya bái eriya. Dhali loiyé, dhali loiyé hán hoddé yá masaite giyé dé héçe. Zodi manúic íba héilla dúti fínda, zañi zalore zodi gaat beraiyaré, zodi hálore ekulti okulo faradde óile háñsuriyaré, híbare dhali loiyé dé no. Híbare cícaiye zañi zal beraiyé dé, zal ekkán doca, cíca arek doca, longi hoór híyar doca, saiyó. Tóile mor báiyain, endilla góthona ekkán añára farar mazé óiye. Añára farar uggúa manúic, añára sañsa lage, ba añárar dhákor manúic, ek bíça dure, añár loiyaré. Tóile manúiccúa fukkulottí biya goijjé, fukkuloi giyé dé héçe hóor gottí, zañi zal loi, baade hálot masaite giyé. Tó masaite giyé dé héçe, ekulti okulo faradde héçe, hál faradde héçe, ibá keén goijjé, zañi zalore gaat beraiyaré háñsur maijjé. Oddók zaiyaré hálor mazé maijjá óiye, baade zañi zalor cícaiye thani, íbare góla felaiyé mori giyé. Te eçé maincé hoódde, fólanare hoódde dhali loiyé. Ó báiyain, híin dhali mali kessú noó né? Zodi zañi zal beraiyaré zodi háñsur maijjé dé óile, e cíca hoóde íba uggúa ajib jinis, cícar bór emikká. Oinno cisor cisbisor bór uor mikká óile, cíca hoóde jinis híinor bór emikká. Cícaye zibá than maribóu, híba mazé ekkuare céc. Tóntolla mor báiyain, honó ottór mazé, honó hálotor mazé háñsuriyaré zodi hál fara foredde óile, háñsuriyaré honókka za foredde óile, endilla zañi zal zodi fúañti táadde óile, zañi zal híyan gaat honó ottór mazé no beraiyó. Beraiyó dé óile, tuáñr moot tuñí kini loiyó diya. Eto boro ela zaló musibot. Zal beraiyaré honókka zai no fare, añáre giya háñsur mari no fare. Cíca arek moot. Ela cíca hoóde híbar bór ala tuli mikká tuáñre thani felaibóu. Hotá buijjó né mor báiyain? Fen ten gairot táile honó ocubida nái. Zodi dúti de asé lonki hoór, zodi tuñí guñth uthó no diyaré, mozbut goríyaré, zodi ende dúti hoór berai de asé findíyaré, zañi zalo beraiyaré zodi háñsur maijjó dé óile, e geranti mamela endilla diya. Iín áte áte dekkí dé mamela mor báiyain. Honó hálotor mazé zañi zal beraiyaré, gaar mazé zañi zal beraiyaré, háñsur no diba. Hál no faraiba, háñsuriyaré honókka no zaiba. Zaiyó dé óile tuáñre cícaye ala tul dhufai felaibóu, dhufai mari felaibóu. Mor báiyain, buijjó buli ar acá gorí mane, jazakallah.